En todo kaso ta nos ta importante pa tur aña nos duna informashon kiko ta sosodé i ki nos tareanan ta durante di e temporada di karnaval. Ke mester ta kon tantu pa Kuerpo Polisial pero naturalmente pa Ministerio Públiko tambe ku ta bon representá akinan awe. Mi nòmber ta Red Jurgens, mi nòmber Santur sa kaba. I mi ta enkargá komunikashon di Kuerpo Polisial. Na mi man robes mi tin Inspektor Martes, Rensley Martes, ku ta enkargá ku e parti di órden públiko durante di e marchanan di karnaval i tur aktividat otro tambe ku ta rondó di karnaval. I na mi man drechi konosí kaba Fiskal di Ministerio Públiko, señora Denawi Simon i tambe señora Scarbay ku ta e hefe di sekshon di kobra but na Ministerio Públiko. Nos ta bai papia awe klaramente di e parti di polis nos ta enkargá kuné, pero bo tin un sinkronisashon naturalmente ku ta tuma lugá den e tipo di trabounan aki. Nos ta bai papia di e parti polis di nos i e Ministerio Públiko ta bai papia di e parti di Ministerio Públiko ku ta e e proyekto hopi konosí kaba di Akto Robes Sinti Un Bes i tambe listramentu preventivo i huntu ku esei tambe algun aspekto legal ku ta sumamente importante pa tur kos por kana nèchi i pa tur hende tuma nota di dje. Mi ta bisa tuma nota di dje pasobra medio di komunikashon te idea ta pa bosan transmití i pasa informashonnan aki konkretamente tambe pa komunidat. Pa mañana Dios ke nan bisa nan tabata sa den kua di fair play nos ta anunsia tur kos ku nos ta bai hasi. Klaro ku e strategianan ku bo ta usa pa pa otro forma bo no ta bisa eseinan pero pa nos ta habrí transparente pa tur hende sa kiko ta sosodé durante e temporada kiko por ferwachta di nos tambe. Meskos ku tur aña. Pa loke ta trata kuerpo polisial, durante temporada di karnaval polis ta sòru tambe pa mantenshon di órden públiko i mantenshon di lei riba e dianan di marcha di karnaval. I tin sinku área ku nos ta pone atenshon riba dje. Esei ta ora e públiko sali kas, e momento ei ta pone atenshon. Na momento e públiko ta riba kaminda pa e aktividat, estadia dje públiko den e área dje aktividat, Ora e públiko sali for dje área di aktividat i finalmente ora e públiko yega kas bèk. Tur eseinan nos ta sòru en todo kaso kubri esei den un plan ku tin anto ku nos ta ehekutá tambe durante dianan. Pa por organisá e trabounan aki polisial nos tin loke nos ta yama un Staf Grootschalig Bijzonder Optreden, un SGBO, i den SGBO ei bo tin diferente disiplina di kuerpo polisial ku ta representá den esei, fe logístika, te opsporing, te komunikashon, te informashon, inteligensia, tur ta representá den un SGBO. Anto e SGBO i ta bini huntu bou di liderazgo di un komandante, nos ta yama e algemeen komandant, anto riba e ideanan, e kosnan ta wòrdu determiná i así semper semper bou di responsabilidat si i finalmente nos responsabilidat na ministerio na MT, ke men mando polisial. i spesífikamente na hefe di kuerpo. Pa loke ta órden públiko, esei ta bai sosodé tur aña, un bes ku señor Martes ta bai duna algun detayes adishonal. Meskos ku tur aña nos ta bai ta ei den kaya, meskos ku tur aña nos ta bai ta presente einanan. Un tiki aksento otro e aña aki riba riba órden públiko, pero nos ta bai tei. Señor Martes ta bai duna un parti un beki tambe djesei. Pa loke ta trata orarionan ku nos ta sera kaminda, esei ta un pregunta semper ku nos ta haña. Nos tin un dekreto ministerial kaminda den dje ta determiná presisamente pa kua marcha ki ora ta sera. Nos a publik'é ayera kaba i mañan djoske, awe, ta e ta wòrdu publiká tambe. Den e dekreto ei tin algun kos pa tene kuenta kuné aparte dje orarionan ku nos ta bai sera. Tin algun kos tambe ku a wòrdu ku ta den dekreto ministerial ku nos mester tene kuenta kuné. Anto esei por ehèmpel den un parti general, apart di e kainan ku ta wòrdu será n'e orario, tin tambe por ehèmpel asuntu di parada di bùs. Hopi di nos hendenan ta hasi uso di transporte públiko i den dje ta bisa tambe ku riba e kaminda en kual no ta permití tráfiko motorisá, kiko ta kaduká. E último parada di bùs ta esun di na Robert. Ha Eustatius na otro banda i nan no ta permití vehíkulonan riba riba i bou di viadùkt di otro banda na Brionplein, Koningin Julianabrug, e ruta di e marcha, Alcera, riba rotònde i plenchi di tráfiko. Kaba esaki ta e dekreto ministerial mi ta lesiando. Tin medidanan ku a a wòrdu tumá di órden. Anto esei ta pa doñonan di establesementu ku ta bende bibida, esaki den bòter òf den bleki. Nos ta preferá en todo kaso no bòter pa bo bai den kùp pa evitá ku tin peliger pa otronan. No ta permití pa riba kaminda públiko bende kos sin pèrmit di Minister di Hustisia. E koi ta masha duidelijk mes ku e nan mester pidi pèrmit. Bo no por bende kos sin pèrmit. E koni ta tur e kos ta reglá. Bo no por kita, tumba òf move ophetonan ku ta pone bienestar di órden públiko, libertat i siguridat di tráfiko. Ta nifiká ora bo mira barí, kamindanan ta será etsetera, bo no por mishi ku nan pasobra nan ta butá einanan ku un dekreto ke legalmente nan ta butá einanan i nan ta wòrdu butá dor organisashon legal tambe. Bo no por stobra of stagna desaroyo regular di e marcha. Bo no por tira kualke obheto of sustansia, ke ta pa loko bo ta tira kos den laira etc. Tur e kos ta determiná bon bon. Bo no por subi, kologá, sinta of para riba edifisio, muraya, hèki etc. Doñonan of hürdó di edifisio kantu di e ruta di e parada no por laga hende subi riba dak of afdak. I no por permití un kantidat eksesivo di hende den balkon. Nos sa ku den pasado nos tabata tin kosnan ku a sosodé kaba ku hende a wòrdu heridá i kasa i hopi heridá gravemente pa motibu di diferente aspekto. Tin di nan no pa nan falta pero tin otronan tambe ku hendenan ta tuma risikonan muchu grandi den balkonnan i para riba lugánan haltu etsetera. Momento ku outoridatnan duna instrukshon, esei mi ke pone énfasis riba dje, e manda bo den direkshon spesífiko, bo tin ku bai den direkshon spesífiko ei tambe. Si e manda bo links, bo por bai rèks. E ta butá den órden tambe kiko bo tin ku hasi, bo tin ku bai kaminda outoridatnan bisa bo pa bai. Tur medida ku ta deskribí den e dekreto aki ta na vigor. Te na momento ku polis haña esaki nesesario, te na momento ku polis haña esaki nesesario na bienestar di orden i siguridat públiko. E ta firmá pa dos minister, ku ta minister di Hustisia, señor Girigori, i minister di Transporte, Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señor Leito. Esei ta e kosnan adishonal ku ta bini den dje dekreto. Aparte di esei, lo nos papia un ratu kòrtiku di komportashon. Nos a mira análisisnan ku nos hasi durante añanan ta mustra ku mal uso di alkohòl ta un di e aspektonan ku ta trese hopi problema pa órden públiko. Den kuminsamentu ta kuminsá bon, pero asina e betrous kuminsá dal, e problemanan ta kuminsá start den sierto áreanan. Ku señor Martes ta bai papia riba esei un ratu. Ke bende ta bon pa nos tene kuenta ku reglanan di orden públiko i mal uso di alkohòl ta konta pa karnaval tambe. No ta asina ku karnaval si tur kos por, apsolutamente ku no. Aparte di leinan ku ta ku ta skibí, tin leinan tambe di moralidat i étika tambe, vooral si bo tin mucha chikitu huntu ku bo. Toleransia, pasenshi riba kaya, nos ta nos ku hopi kasonan, òf laga bisa hopi, bastante kaso di tòg agresividat un pa ku otro. Hende su tenchi ta masha largu, masha lie mes hende ta bringa ku otro. Nos ta pidi pa tin toleransia, pasenshi, pasobra tin hopi hende riba kaya, nos tene kuenta ku hendenan riba kaya, nos mester bringa ku otro, nos trata en todo kaso pa nos tin toleransia ku otro pa nos tin ménos problema. Aña pasá nos tabata tin den e marchanan, nos tabata tin, un beki mi ta kere Ministerio Públiko tambe ta papia riba e parti transakshon di nan, pero en todo kaso nos tabata tin bastante detenshon, nos tin 54 detenshon durante e marchanan i nos a konfiská tres, sinku arma di kandela, di kual dos di nan, tres den den tiner, skucha mi bon, durante marcha di tiner nos a tin konfiskashon di tres arma di kandela, anto durante marcha grandi nos a konfiská dos arma di kandela, ku total di sinku arma di kandela riba kaminda públiko durante marchanan di karnaval. Detenshonnan tambe ta bastante, bastante grandi, hopi detenshonnan pa diferente motibu ku tabata tin. Pa loke trata vigilansia den bario pafó di e ruta di karnaval, esei ta un pregunta tambe hopi ku nos ta haña. Polis ta bai ta den barionan? Klaro ku no na e kantidat kustumbrá, pero en todo kaso nos ta bai ta den barionan sí pa yuda vigilá. Den mes rosea mi ta bisa loke nos ta bisa na hulandes zelfredzaamheid. Nos tin ku yuda nos mes promé pa otro yuda bo. Kende no kere ku bo laga bo bentana abrí, bo porta abrí, Pone 10,000 elu den balkon ta kere ku polis ta wak esei pa bo. Klaro ku bo tin ku tuma e medidanan apropiá bo mes. Den bo bario, na bo kas, na bo outo, na bo propiedat, anto ora bo sali kas, hasi e tuma e medidanan ei, anto polis ta bai vigilá den bario sí. Un otro problema ku nos ta haña, un reto ku nos ta haña durante karnaval ta e asuntu di tráfiko. E parkermentu, wak pa nos parker na lugánan ku ta destiná pa esaki. Den e dekreto ta papia kla tambe, si bo parker na lugánan ku ta robes, anto esei ta nifiká ku un krant partikular bou di guia di polis ta kita bo outo for dje nan, anto e ta hib'é na un lugá destiná, ku nos ta destiná kaba pa pone outo, anto esei ta tene huntu kuné bo tin di hopi gastu. Un di nan ta bo tin ku paga e krant. Si bo no paga e krant bo no ta heba outo. Bo tin ku paga e nan kal e krant. E di dos kos ta bo outo ta bai na e sitio ei bo ta haña un but. Bo tin ku paga but tambe. E di tres kos ta si bo no bin buska e outo ei en todo kaso na tempu e outo ei atrobe un krant ta bai kue ta bai hib'é na kurá. Anto bo tin gastu di e krani atrobe, anto bo tin gastu tambe di e but ku bo ta haña pa e e e bedrag ku bo tin ku paga, e suma ku bo tin ku paga tur dia ku e outo keda den. Sí, pa nos tene kuenta ku esei. Di dos kos importante den e kaso ta, nos ta tin kasonan konkreto kaminda nos siudadanonan, nos kompatriotanan a bira malu, ambulans no por pasa. Brandweer no por pasa pasobra un par di hende a disidí ku nan ta sera e vianan públiko ku ta destiná pa emergensia. E kos ta sumamente peligroso pasobra tin bes ta sekònde ku minüt ta ta konta pa un hende su su bienestar pa nos pa nan por salba su bida. Ke men saliendo di emergensia Zoizo asina su nota esei, mesora e outonan ta wòrdu kohe ku kran i ta hiba na e kaminda pa warda nan ku tur e gastunan envolví ku man papia. Pa loke ta trata numbernan di emergensia di polis, nuebe unu sinku ta bira e number di emergensia riba e ruta di karnaval. Ken tur kos ku tin di haber di karnaval ta nuebe unu sinku. No pa nos yama puntra unda e kabes dje marcha ta, no, ni pa nos puntra kua polis ta na warda, Ni e polis ku nos a mira ei kon yam'é? Absolutamente ku no. Nuebe unu sinku ta spesífikamente pa kasonan di emergensia. Hende a bira malu, kasonan di emergensia, 915. Nos tin un komando sènter multidisiplinario. Ei dena bo tin polis, bo tin brandweer, bo tin representantenan di jack, bo tin representantenan di e security, bo tin hendenan di ambulans ei dena, bo tin hendenan di Rode Kruis den dje. Tur hende ta representá i den huntu ta nifiká ku e ideanan, tur e tareanan ta wòrdu partí i dje ideanan nan ta dirigí e totalidat tambe. Pa loke ta trata pafó dje ruta nuebe unu shete pa kosnan no emergen di no emergensia ta keda válido i nuebe unu unu pa kasonan di emergensia normalmente ta tuma lugá i tin patruyanan normalmente tambe pa si tin kasonan ku mester duna asistensia polisial ku no ta riba e ruta. Tin un otro kos ku ta nos ta haña hopi pregunta riba dje, esei ta asuntu di pas. Hendenan ku tin ku ta riba e ruta ta biba òf ta tra etsetera. Habitantenan ku ta biba riba e ruta por hasi uso di nan rijbewijs. So riba dje ta supos di tin e direkshon kaminda bo ta biba, bo adrès, riba dje bo ta sié i bo ta pasa bai bo kas. Klaro si e marcha ta biniendo i nan, bo no por pasa, bo no por pasa. Ke men, si ora sera kaya e tres oranan promé, e momento ei bo por pasa bai bo kas si riba bo rijbewijs bo adrès ta. Awor, tin hende ku klaro ku no tin rijbewijs etsetera. Anto na e momento ei bo tin bo resibo di lus, bo tin kalke otro dokumento ku bo tin. Pero bo mester un ID huntu kuné si pa bo mira e nòmber la bisa por ehèmpel bo mira Yves Cooper pa bo mira un otro hende ku no ta Yves Cooper. Bo ID mester ta den harmonia si ku e e e resibo ku bo tin. Si. Personanan ku ta traha den área via nan trabou nan mester tin un karta di petishon di nan trabou pasobra bo por bisa bo ta traha na un hotel einan pero e nan ni konosé bo. Nos sa di hopi weganan ku ta wòrdu usá dor di instancianan y otro hendenan pa nan haña un pas pa nan por move paso nan ke bin laat etc. Esey no por. Ke men di a pone reglanan ku e doño, manager of director dje lugar mester firma un un carta anto ke carta ey bo ta bay ku bo rijbewijs etc. Bo papelnan di auto bo ta bay nanan bo ta haña un formulario ora y cuminsa yena na warda polis otro banda anto e ora bo por haña bo pas. Sin esey bo no por hañ'e pasobra hopi hende ta haci mal uso di dje. Bo tin kasonan di emergensia. Magina bo un hende bira mal e mester yega poliklinika. Momento ku bo yega den afzetting, tin polisnan enanan ku nos ta yama buitenpostnan. Mesora bo ta indiká. Nos ta tin kasonan ku ta tin babynan malu durante karnaval. Anto hopi be nos mes ta guia si tin ku para e marcha pa un buraku na e momento ei, klaro ku esei ta sosodé. Emergensia klaro tin prioridat riba es otro kosnan. Nos ta tin baby ku e momento ei mester a yega, e motorcycle mes ta guia e hendenan riba esei, si tin ambulansia nan ta tuma e over sigui kuné, pero en todo kaso esei no mester ta un preokupashon. Momento ku bo yega nan ku bo tin emergensia bo ta haña e lugar ei. Anto tur sobra otro kaso na e momento ei ta husga ku hende por pasa. So tin hende tin ku dialisá, nos haña un petishon spesial. E tipo di kosnan ta e karnaval no ta un kos ku ta ta un kos ku tin bai kontra no, nos ta tene kuenta ku tur e kosnan humanitario ei pa nos sòru en todo kaso pa hende ei por yega. Finalmente Muziek despues di carnaval. Tur aña nos ta haña pregunta ei, nos ta haña kiko esei ta sosode. Despues di carnaval, riba e stellage na kant di carnaval no por tin muziek. Esei ta un regla ku tin, en todo kaso no duru. Ke men si bo ke even tende den bo mes background, masha bon, bo por sinta wak kon e trafiko ta destriá, pero e muziek duru ku tin etcetera kant di kaminda, Despues di marcha no por tine, anto esei tin su motibunan ku nos tur sa histórikamente ke esei ta trese kuné pa nos, pa e órden públiko, anto pa e motibu no por tin muzik durante di e marcha. Sí, eseinan ami si ami tabata tin. Klaro despues nos tin oportunidat pa pregunta i mi ta pasa palabra promé pa señor Martes pa e vul aan e parti órden públiko, despues Ministerio Públiko ta e palabra. Manera señor Jurgens a menshoná, nos tarea. Prinsipal ta di mantene orden publiko. Mi ke ta kla riba e punto aki, polis lo no tolera komportashon robes di suidadanonan ku ta bini pa daña e fiesta. Nos aksento sigur lo ta riba arma ilegal. Nos. Lo ta tolerante sigur den sierto sirkunstansia, teniendo kuenta ku ta un fiesta di pueblo. Lo tin kontrolnan severo na sitionan i lugánan ku ta konosí pa polis komo hotspot. Tin algun sitio ku pa nos tur aña di nobo ta keda sitionan problemátiko. Bon, eseinan sigur lo por konta ku e aña aki trobe nan lo haña kontròl di nos na tur momentu. Mi ke ta kla ku e medida aktua robes sinti un bes e aña aki trobe lo ta aplikabel. Pa kualke delito, detenshon ta kai obligatoriamente. Nos ke ta kla pa nos ta fèr ku pa un simpel maltrato lo bo wòrdu detené. Mi ke pa esaki ta un atvertensia kla pa esnan ku ta bini nos marchanan ku mal intenshon. Bon, mi ta tene te aki, si tin pregunta lo mi ta wele pa kontestá. Polis lo aktua fleksibel kaminda por, anto firme i severo kaminda mester. No lubida esei, fleksibel kaminda por, pero firme i severo kaminda tin kaminda mester. Bon dia Shonan. Ta asina ku den e karnaval aki tambe manera e añanan anterior, entonces ta papiando di tres aña anterior, nos ta kuminsá tambe ku e akshon Aktua Robes Sinti Un Bes i nos tin e akshon di Tabasta Awor. E akshon di Tabasta Awor ta ta hou in ku polis tin e apoderashon pa nan listra tas na nan listra kurpa di hende, nan listra e vehíkulonan di hende. Anto esei ta sin ku tin ègt sprake di un sospechoso ainda. Ya ke den e kader preventivo nan ta haña un apoderashon unda nan por listra den bo tas. Aña pasá ta tin hende ku ta tin problema ku esei. Anto ta pasa e ora ei ku nan ta bai Diskutí ku e polis ku e no tin nada di wak den su tas. Mi ke ta kla riba e pidi ku polis tin e apoderashon, anto bo tin ku sigui su òrdu, pasobra no siguiendo su òrdu ta un echo kastigabel. Ya, ke men den e kader di ta basta awor, bo vehíkulo, bo kurpa, bo tas, tur kos ku bo tin, polis tin apoderashon pa listra esei. Nos ta tin aña pasá. Paña, paña na kurpa. Paña na kurpa, si, si, si. Nos ta tin aña pasá sinku vuurwapen ku a wòrdu hañá pa ku e akshon aki. Sinku un vuurwapen ta un mes ta dimas. Ya, unda bo ta bai na un kaminda pa disfrutá, no mester tin e pidanan aki. Ta tin tambe aña pasá un tiramentu gedurende di e marcha di tiner. Ya ke men polis ta bai aktua severamente riba e pida aki pa garantisá tur hende su seguridat. E otro akshon ku ta aktua robes sintié un bes, tambe nos ta hopi severo riba e pidi. N'e momento ku bo a haña sierto instrukshon di polis, bo ta siguié. No ta bati boka. Naturalmente polis tambe mester ta, daar gaan we ook vanuit ku e ta aktua korekto, pero abo bo tin ku mantené bo mes na lokual ku polis ta bisa. Belediging ku ta, kon nos ta bisa na papiamentu? Ofensa di un un polis ta algu kastigabel. Nos ta bai nos ta bai detené hendenan ora ku nan bisa sierto palabra grandinan tambe kontra di nos ofisialnan ku teinanan pa e órden públiko. Ya, anto un bes señora Scharbay lo bai lèg uit ta kuantu e multa ta riba bo, e multanan ta pisá. E e pida tambe di fever òf korementu sin hèlm. N'e momentu ku tin fever òf bo ta kore sin hèlm òf bo no tin bo papelnan na òrdu di bo outo, di bo bròmer, di bo quad ku bo ta manehando, e vehíkulo ei nos por konfisk'é. N'e momentu ku ta konfisk'é bo no ta hañ'é bèk. Pa ora aki ta pa basta tempu nos a pone un fecha te den mart ya ku ta haña e vehíkulonan bèk. Men sea atvertí ku ora bo subi kaya bo bai e marchanan ku tur bo kosnan mester ta en orde. Anto ku ta na abo mes su risiko ku si bo no haña bo vehíkulo despues di karnaval pasobra na e momento ku nos aktua nos ta aktua te despues di mart. Bo por haña bo vehíkulo bèk. Pa fivermentu kisas ta mas largu pasobra nos no tin tur e kapasidat pa nos por onderzoek tur e outonan ku lo kai en beslag. Verder tambe unda mi ke para ketu ta e ID-plicht. Pa lei tur hende ta verplicht ora bo tin diesdos aña bai ariba pa kana ku bo ID. No ta por nada ta sak'é na kranshi. Ya. Kana kuné pasobra si bo no tin'é, bo no por mustra un polis, esei tambe por trese ku bo por wòrdu detené a base ku bo no tin un ID plicht. Te men tur hende ku ta bai karnaval wak pa nan tin nan ID huntu ku nan. Ya. E akshon ta enserá ku n'e momento ku nos haña, pasobra tin mas echonan kastigabel, anto señora Schabay lo bai mas den detaye riba nan. N'e momento ku bo wòrdu detené, bo ta bai warda di polis unda ku lo bai tin un fiskal na warda pa mesora nos wak kon nos ta bai deal ku e kaso. Komprendibel ku ora nos haña bo ku un vuurwapen ku bo no ta bai kas. Pero si nos haña bo ku bo ID no ta en orde, bo no por a mustra nos, bo no tine, e mester wak pa ken bo ta, etcetera, i bo haña un un strafbaar feit, na e momento ei e fiskal por tuma un desishon di laga bo bai, pero ku bo mester paga un transakshon. Ya. Dus e akshon aktua robes sinti un bes, e nòmber ta bisa e kaba, na e momento ku algu pasa nos ta aktua, Pero na final tambe bo ta sintié mesora pasobra tin ku paga un transakshon òf un multa, entonces si esei no por, lo nos bai over mes pa dagvaar bo pa bo bin e ora ei na na un zitting dilanti di hues. Mi ta kere ta kida. Sí, bon dia tur hende. Mi ta bai manera señora Denoí a geef aan un rato over di e transakshon. Na momento ku e persona wòrdu detené i tresé na warda, na e momento ei e fiskal lo ta ei presente huntu ku un hende di atministrashon di Ministerio Públiko. Ora ku kaba di deliberá ku e hende ku a wòrdu detené, kiko el a hasi, kon e proseso a kana, etc. Ta tuma un desishon pa bite an un transaksi. Ora ki lo mi bai menshoná kiko ta tur e posibilidatnan ku tin ku ta kai den e proyekto di Aktor Robes Sintié un bes. Kosnan ku ta mas erg ku esei lo kana e trayektoria normal ku ta sosodé ora ku bo kometé un strafbaar feit. Laga nos kuminsá over di e wapenverordening. Awor a geef aan ora ku listra, anto ku haña un persona ku un arma. Si ta un vuurwapen bo ta wòrdu detené, e ta kana otro trayekto, pero si ta un kuchú, un sambèchi, es esei nos a haña den e añanan anterior, hendenan ta kana kuné. Ora ku bo bini warda, esei lo kosta bo un transakshon di 500 florin. Despues di nada nos a papia aworatu ei over di ora ku polis duna bo un òrdu pa hasi algu, manda bo bai rèks, pero ta links bo ke bai bin diskushon, bo ta wòrdu detené. Esei por kosta bo 600 florin. Si bo falta e ámtenar rèspèt, esei ta kosta bo 400 florin. Esei ta ora bo beledig'é. Si ban bisa tambe bo bin aserka ku bo ta bai menasá un hende, esei por kosta bo 500 florin. Si bo parti wanta òf bo ke bringa, esei por kosta bo 600 florin. Si bo kibra koi hende, e ta kosta bo 400 florin i bo tin ku paga tambe e loke ku bo a kibra. Anto si bo bebe fuma ku bo no sa unda bo ta, esei tambe no sa haña sufisiente den añanan anterior, esei ta kosta bo 300 florin. Nas di esei, tin e hendenan ku nos ta haña ku nos papia, bo a bisa tiponan di droga, e opium landsverordening, nos ta ban akinanan riba e kantidatnan ku ta tiki, ke mester ta par di kilo, tambe ta kana su trayektoria normal. Si nos tin ménos ku 3 gram, esei ta 300, mas ku 3 gram, pero ménos ta wèl te ku 5 gram, esei ta 500 florin, nos ta di kokaina. Si nos haña marihuana, ban bisa minder òf gelijk aan 10 gram, esei ta 100 florin, tin entre 10 gram ku 20 gram ta 200 florin, i si bo tin eigenlijk mas ku 20, pero tòg na e grens di 30, esei ta kosta bo 300 florin. Mas ku esei ta kana un trayektoria normal. Nas di esei a pone atenshon aworatu ei na ponementu di fever, korementu sin hèlm, etc. Esei tambe nos tin un lista p'e. Si bo pone fever e ta kosta bo 750 florin na transaksi i e vehíkulo ta wòrdu kohe den beslag ku bo ta bai hañ'el pas den mart, si bo hañ'el bèk. Nasi esei bo hasi hopi bochincha ku e e bròmer ku eseinan tambe ku ta molestiá e hendenan, spanta muchanan inosente grandinan. Esei ta kosta bo 500 florin. Si bo a bisa bo ta kore i nan sin un passend hèlm òf e hende tambe ku ta kompañá bo riba e bròmer tambe ta haña un bo a misa un transakshon di 300 florin. Nasi esei tin e papelnan pa bisa ku e vehíkulo ta instalá, pa bisa e keuringsbewijs. Si bo no tin e rijbewijs, anto ban bisa e ta leesbaar of no, anto seguro tambe e ta kai, no, esei ta, no, seguro ta mas abou. E ta kai, manera mi a geef aan un bia mas, e keuringsbewijs, rijbewijs, ku ku e ta leesbaar of no, esei ta 250, anto si bo verzekering no ta valido, esei ta 300 florin. Loke nos ta hanteer na momento ku e persona ta einan, e ta haña su transakshon, si e ta in staat pa pag'el e mesora, e por haña un rebaho di 15%. Si e no por pag'el mesora, e ta haña un dagvaarding. Anto den e dagvaarding ei lo dun'el un fecha, meestal ta un par di dia, ku e por pasa serka nos na ofisina paga e bedrag ku mi a menshoná awor. Anto si e por pag'é, su kaso no ta bai dilanti, pero si un òf otro forma e no ta di akuerdo, e disidí ku e no ta pag'el, e ora ei su kaso ta bai dilanti normal. Esei ta loke ami tin di kompartí ku boso. Mi ta pasa palabra bèk pa Reggie. Seca meneer Cooper, pregunta? Bo ta ok? Ok, si. Claro, e ta bai bin, hoor. Otro dia mi ta tin e diskushon ku un agente polisial. Den kaso ku mi ta den un grupo di persona pará mi ta un hende muhé. Na e momento ei no tin un agente polisial femenino ku fuyé mi. Ki ta pasa e momento ei? Wak, nos tin agente polisial femenino tur kaminda. Den e momento ei, si e no por fuyé den e momento ei, nan ta keda wantá bo i nan te na momento ku nos haña agente polisial ku por fuyé bo. Atrobe depende e feit. Si nan no haña nada riba bo ainda. Nan tin ku warda bo pa pa listra bo. Pasobra e echo ku e proyekto aki ta strukturá esei ta nifiká tambe ku strukturalmente handhaven ta ta zet in de hende tambe pa hasié. Ke mende na momento ku e ta hasi su kontrol su su team e tin hende muhé den dje always. I huntu ku esei naturalmente si ta un delito otro. Ku ta no ta menshoná ku mester pa siguridat semper ta bo tin ku listra hende, to ta sòru en todo kaso pa un hende bin pa listra bo. Pero hende hende muhé tin ku listra hende muhé, hende hòmber tin ku listra hende hòmber. Kimente un un kos e ta nos ta hanteer tambe i nos ta sòru en todo kaso nos tin sufisiente agente polisial femenino tambe pa tin den team. Si kimente si e momento ei tin urgensia. Semper nan tin hende, pero si no bo ta wanta e hende ei, en todo caso bo ta wak si bo ta sospechá ku tin un arma di kandela, su mannan mester keda si bisto pa bo, no, i bo ta bui asi. Bo por ta bonta si bo ta lista na su kurpa ainda, pero en todo caso bo ta bui si pen bai over na e arma pa seguridat. Así ke men semper tin medi formanan pa hasi esei. Si. Otro pregunta? Sí. Un pregunta simpel ta algun opinion wet van straf por tin ku net tur e opshonnan di straf pa hende nan pata anto si no ta asina lo kon nan yega den prijs anto e ta wòrdu firmá pa sea un fiskal òf un ministerio di hustisia òf Ok, si, pa lei Ministerio Publico tin e bevoegdheid, nos tin e oportuniteitsbeginsel, nos por vullen in kon nos ta hasi e trayectoria. Ya, anto ta asina ku Wetboek van Strafrecht ta duna bo ki echonan penal tin. A base di di e echonan ku ta penal tin un un grens ku ta wòrdu duna denter di kua bo por bin ku un straf. Ya. Ministerio Públiko a delineá un beleid pa ku e pida aki. Anto nan stel vast kua ta e echonan ku nan ke kai bou di e proyekto aki. Anto nan a stel vast e transakshonnan tambe. Esei bo por eisnan tambe na zitting. Dus señora Scharbaai awor a geef aan e multanan di transakshon, pero nos tin e multanan tambe ku ora bo bai zitting kua ta e montantenan. Ku nos ta eis e ora ei na zitting. Dus pa bin bek, si e ta para den lei, anto nos tin un marge di beleid ku nos por ehekutá esei den dje. Sí, tin mas pregunta? Sí, mi tin dos. Sí. Señora Scarbaia a menshoná ku ora bo ta kore broma ku motorcycle un helm ku ta kuadra esei. E regla, sorry mi usa palabra, e wet dishi ku e taxi bin ta konta teina. E ki ablief? Mi no E skucha. helmnan ku no ta kubri bo kara kompleto, nan ta tene nan wet dishi ke esei nan e ta e ta vigente ta E tin ki over kos di ta pasa. ta. Kon e ta ta, anto in ieder geval e no ta esun di schelpad. Si, korekto, si. Ya, no ta esun di schelpad, ta unu ku ta kubri bo kabes bon ku si bo mester kai, ya, si bo mester kai ku e por wanta. E sla dje kabes. Ok, e di dos pregunta, meneer Martes. Meneer Martes a enfatisá ku no ta bai tolerá nada, ta bai aktua man duru. Si haña dos persona ta diskutí, lo detené tur dos? Diskutí, mi ke diskutí si tira mokete aki por ehempel. Ami even korigí bo, nos ta, nos no ta tolerá, no ta tolerá kosnan kastigabel. Sí. Tin un diferencia, no? Sí, i mi a splika ku den sierto kaso sigur nos lo ta tolerante. Wak, diskushon ta kos ku ta posibel, pero diskushon sano. Bon, manera nos papia, ora nos bai den direkshon di ofensa, bo ta kometiendo un delito pa nos. Bon. Ya recorda bon, shownan carnaval no, no ta, no ta di polis. Nos tin un tarea einan, Ministerio Publico no ta di nan tampoco. Pero si nos tin orden publico y Ministerio Publico tambe tin su responsabilidad. Ke men di claro cu ta un fiesta di pueblo, nos ta tolerante caminda por, anto severo, sigur caminda mester. Ke men no ta bay tolera si tipo cosnan di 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 onbeskop of cosnan castigabel. Absolutamente cu no, pero mi na un discusion cu por ehempel, claro bo ta meestal e tipo con nan mes cu nan mes ta ta cose, bo sa? Pero especialmente marcha di mucha. Nos ta kohe arma i kandela shonnan. Anto e kos ta kos hopi grave, nos no ta, nos ta bai ta hopi, hopi, boso ta bai ripará tambe, hopi aktivo, pasobra nos no ta bai, nos no ta bai kore ningun risiko ku tin kosnan ku ku ta sosodé. Awor, klaro ku bo no tin e kompleto den bo man. Mi ta ta un kandidat hende tin nan, pero en todo kaso nos ta hasi e parti di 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 listramentu etcetera i otro strategianan ku naturalmente bo ta anunsiá nos ta bai usa en todo kaso pa nos evitá e tipo di kos mas tantu posibel. I mi ta kere boso tambe di un tarea, mi ta spera ku boso hasi via boso medianan tambe konsientisá nan ku un fiesta ta. Hende ta bini pa gosa. Si bo no ke gosa bo problema, no bin, keda kas. Hunga mens erg je niet, hunga karta, wak televishon, hunga futbòl, hasi kiko bo ke, kome kenepa, pero no bin den kaya buska problema ku otro hende. Pasobra esei no lo wòrdu tolerá, pasobra tin hende ta bini pa nan gosa, tin kandidat di mucha, foral e marcha muchanan, anto si bo ta bebe tambe, bebe na bo kas, bai den bar, kana na pia, no kore outo. Nos tin Hopi tristesa kada be pa motibu ku hendenan ku ta ku ta hasi mal uso di alkòl. Keme tipo di kosnan ei yuda nos konsientisá hendenan komo media keda riba e tipo di kosnan ei pasobra simplemente ma komende ku tin un media kaba ku ta bai filma i ta bai eksponé sierto hendenan ku ta komportá nan mes malu. Enton mi ta haña un bon inisiativa tambe. Sòru pa nan privacy un tiki pero komportá bo mes. No bai bebe buracha si koi koi e kon ei òf keda bo kas no bin. Pasobra bo tin ka tur otro hende den problema kaminda hendenan si ta komportá nan mes. Si. The taste never far away.